Bwana gento tutagete omwesi migwa tokonye stima korwe stima ndege igete sage tim ge botondo moino na paka moina anyaguta tetabo getikati yage tiongo nechikura tutari korwa gosena kitu tayoka abantu ba minto kura mole ba minto Getiongo ga tuwate chikura chinyinga sana. Na ande tukakiro mwesi migwa chanda kesere. Nindu toko tanga na chikura. Ase kesere sabur kesere. Ikirende ga kokera. Tutari kwa gwestima. Torore bibe biga. Baka tuku. Ndiabana baito baga somera. Saeli chanda ntoguanchete nande tuguanchete buno mwe mpyoito lakini yegento totabuati nesima watungaini rama tukamange twarora ire bibeya maguta achire gesara bana mbali gosoma tuachande kire ochuya beire nkongu ikatokotebiga abantu balio bege tobisi yao tuachiro bisi yao sebarali abantu balio bege tobisi yao ebabege tebiroge bibaliri siko ebiroge bibaliri koko gendo mambiende estima necheru mumwagi echegetiongo tuanya korora kitu wanjide kitu akoire chikura rende nande